Við erum stödd á Þinganesi í Þórshöfn í Færeyjum og þetta sögufrægur staður. Því hérna fyrir frammi gamalt sólúr frá víkingatíma heiðinni tíð. Hérna eru rúnir hérna í, eða ekki rúnir beint, heldur ristur sem eitthvað hefur gert. Og taldar eru frá víkingatíma og það eru fleiri hérna í grjótinu. En þetta skrifstofa lögmannsins í Færeyjum. En Auður Djúpúðgá kom hingað. Hennar saga hefst í Noregi þar sem að Ketill Flatnefur fer frá með Haraldi Hárfara, sendur á hans vegum til að gæta hans eigna í Suðureyjum, stendur sig ekki alveg í stykkinu svo hann gerir hann útlagan eða útdrægan frá Noregi, svo hann fer með alla sína fjölskyldu til Suðureyja, gerist það víkingur. Auður Djúpúðgá fer til Írlands og giftist þar konunginu í Dublin, Ólafi Hvíta, eignast með honum Þorstein Rauð sem síðar var konungur yfir Katanesi og Skotlandi. Þeir verið báðir, þeir drepast báðir, báðir drepnir hérna á í Skotlandi en þegar það gerist þá tekur Auður börn Þorsteins og fleira frítt förunauti og fer á Katanes, lætur smíða þar skipalaun, knörr og fer síðan til Orkneyja. Þar gefur hún Gró, dóttur Þorsteins, sem síðar eignast Gréluðu sem giftist Þorfinni Hausakljúf sem af stórum ættum þarna og þaðan kyn Orkneyinga komið sem fjallar í Orkneyingabók sem Íslendingar skrifuðu. Eftir það fer Auður Djúpúðgá á hafið og fer þá leið sem að við rerum frá Orkneyjum til Færeyja og gefur hérna dóttur Þorsteins, Ólöfu og það bara önnur setningin í Færeyingasögu sem Íslendingar skrifuðu líka og eftir setningunum Grím Kamban kom hérna sem landnámsmaður þá sagt að Auður Djúpúðgá hafi komið, gefið þér Ólöfu dóttur Þorsteins og frá henni kyn Götuskeggja komið sem að þekktastur Þrándur í Götu. En við erum á skemmtilegum stað hérna í Þórshöfn, þetta alveg miðbærinn og bátur nokkar sem við erum á bara hérna rétt við liðina og við strönduðum hérna á Þinganesinu sjálfu og skemmtum aðeins bátinn, lagpínlindi inn en það verður lagað. En það gaman að vera hérna því að Auður Djúpúðgá stóð líklega hérna einhvern tímann í fyrndinni og hérna Hver veit nefnum hafa staðið hér.